Tric a chlic. Tric a chlic. Helo na! Helo! Croeso i sesiwn Tric a Chlic. Ydych chi'n barod? Mae'r cardiau gyda Sam y ci. Diolch, Sam. Diolch yn fawr. Mae Sam yn barod. Ydych chi'n barod? Yn gyflym. Beth? Eliffant. Pa sain? E. Beth? Roced. Pa sain? R. Beth mae'n gwneud? Neidio. Pa sain? N. Pwy? Cath. Pa sain? Th. Beth? Clust. Pa sain? C. A dyna ni. Y sain heddi ydy B. Dwedwch chi ar fy ôl i. B. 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 A'r symudiad. Bola. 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 A'r sain. B. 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 Da iawn chi. Dwedwch y geiriau yma ar fy ôl i. Bat. Bore. Bore. Braf. Braf. Braich. Braich. Da iawn. Nawr mae'n amser syllu ar y sêr. Ydyn ni'n barod? Dilynwch y bys. B A T bat. Eto. B A T bat. Beth? Bat. B A Th bath. B A Th bath. Beth? Bath. Splish splash splosh. Barod? Pawb yn barod? P E N pen. Eto. P E N pen. Pen. C A th cath. C A th cath. Beth? Cath. C A. Oeddech chi'n barod? Dewch i ni ddechrau, dilynwch y bys. C A R car. C A R car. Beth? Car. H E T het. H E T het. Beth? Het. Da iawn chi. Nawr am y bysedd. Beth? Bat. B A T. Beth? Bath. B A Th. Pen. P E N. Cath. C A Th. Car. C A R. Beth? Het. H E T. Dyna ni. Gorffen y sesiwn. Hwyl am y tro. Da iawn Sam am wrando. Pob hwyl! B a'i chefn yn syth a bola mawr, mae hi'n bwyta fel cawr nawr. B a'i chefn yn syth a bola mawr, mae hi'n bwyta fel cawr nawr. Tric a